order nje uyakhona ukufunza lana ukuthi ukubhala winda funza kahle onto yini lokubhalela order then ufuna ukukhola mina into order ukhola into order so yini lana sosibhalela ngaphandle nale even ngalethi new task ngayikhola into order ngithi sijeke mina angicabanga uzonofaka iformat you added 2 my dear so which means you're not full mina I'm stressed today kahle skipani I'm here to teach you something because wena vele uwena uyangiqala uyangisukela injani ngithi mina namuhla ngiyakufakela emlilweni ngithi mina ngiyakhola into order but it looks like mina ngimi lefanele ukuthi ngifake wena into order kanjani na yini lokubhalela la ngapha sikona ke what is this ngibhalele nje kuma patterns yakhona i-patterns wena uyangisukela kahle no angikusukeli mngani because uyakungondlela ngokuba ngayo okay ngiyambona lo order but la ngaphasi yilo mlungu kanti belungu bakwathi kubhala nje into lefunwa even nalethi yakho ngiyakukhola into order shame esijeke nayo hamba ngathi uhamba nje ngamoyeni namuhla shame ngaze ngikhola wena into order wena ngani mina nabangasivele ngene wena i-hairstyle hamba beyibuza ngimkele into okhola wena into order uqodeleni right na ngiyangisukela ngikusukela so ngakolisa mngani guys umlungu uzungikhola into order ngalowo mzuzu ngakekho kuleyo order leyo kanti ngenteni vele mina shose ngisitawuthi ngaleyo ndlela ngafika la ngekhaya bengilunge atsanga bhali matric kusho lo mlungu utshela mina shose vele ngoba yena mlungu unayo matric so ngiyamukela lokunye nje abantu botitshela nje ukuthi ba-disable engqondweni njengalo mlungu lo lenginayo la lendlu le ngibani i-disabled manje hayi wena ukhona kanti ula uxolisa solo mngani wami namuhla tube broke esichwana namuhla yemake xolisa mngani wami